Ɛ ner malä kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi jadid, go̱rɛ ji̱n a bi subscribe, kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nuŋ kä kɛ thok nɛɛni ti naath, bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱rɛ bɛ ji̱n bi ji̱ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi naath tin kɔn kuac kɛ channel ɛmɛ bi kɛn cu jek. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ luny jɔk kä Saudi Arabia capital Riyadh, gua̱a̱th duɔl kua̱r Africa ëë cɛ wä thi̱n. Salva Kiir Mayardit ca jɛ cɔl ɛ kuäär Saudi Arabia kɛnɛ kua̱r Africa ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö tëëkɛ rik ti ba wä lat tin wi̱ni kɛ kɔr gua̱a̱th in pay wä. Ɛn täämɛ cɛ luny jɔk, banɛ ruac ɛmɔ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl, go̱o̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin ŋa̱c kɛ thok naath. Ca lat ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ luny jɔk gua̱a̱th ëë cɛ wä thi̱n kä Saudi Arabia. Rɛy duɔl nɔmɔ ca lat ɣöö bi kua̱r Africa diaal bikɛ tekɛ mal kamnikiɛn. Kä bi kua̱r Africa diaal bikɛ tekɛ maari kamnikiɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱pädan dee kɛ rik tin kɔn ti la̱t kɛ ro̱diɛn rɛy wec kä Africa, dee kɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö bikɛ ta̱a̱ ɛn dee ko̱ri tin te rɛy wec kä Africa, duɔ̱ɔ̱pä dee kɛn kap cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, ca lat ɣöö ci kɛn lat. Ci kɛn dup tin kɔn ti nuŋ kɛ tɛ̈ri kiɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn nuŋ ko̱ri mɔ rɛy wec kä Africa, ci kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl thi̱n kɛ ɣöö dee jɛ kap cuɔ̱ŋ i̱di. Kä cikɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɛ kuakni rɛy wec kä Africa jakä jaak gɔaa i̱di. Ci kɛ kuak tin kuakɛ kökdiɛn cɛ wä nhial. Ɛn duɔ̱ɔ̱pädan dee kuak tɔ̱tɔ̱ dee kɛ jaak ro̱ŋ kɛ jɛ ca lat ɣöö ci kua̱r Africa diaal cikɛ ruac thi̱n, kä cikɛ mat thi̱n bä. Kä cikɛ nyɔk kɛ ruac bä kɛ kui̱ ka̱r Africa kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee jɛ jakä jaak ro̱ŋ kɛ jɛ rɛy wec kä Africa. Ka̱r Africa kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Africa. Ciɛ wec South Sudan kä ruaadɛ thil ka̱r Africa mɔ kɛ wi̱i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Africa. Kɛ guäth in kɔn ti nɛy ti ŋuan thi̱n ce̱tkɛ nath in cɔal kɛ ghetto-ni kiɛ nath in kɔn ti car luäŋ. Thilɛ gua̱a̱th mi ji̱ kɛn ka̱r Africa. Ci ka̱r Africa kä ruaadɛ bä cu mɛn duel wäl bä ŋotdɛ dakɛ. Ca lat ɛn wi̱ni gua̱a̱th in ci Salva Kiir Mayardit wä dolɛ thi̱n ɛn ɣöö ba rik diaal in kɔn tin cuɔ̱c kä Africa ba kɛ nyuak kɛɛl ɛ kua̱r Africa. Ca jɛ bi guic ni tin kɔn tin cɛ tuɔɔk kä kɛ. Ɛn gua̱a̱th dolɛ mɛn ci Salva Kiir wä thi̱n cɛ wä jek kɛ kua̱r Africa diaal tin ca cual ɛn wi̱ni. Kɛ ɣöö tëëkɛ kua̱r Africa ti kɔ̱kiɛn ti tekɛ rik bä rɛy wi̱nikiɛn. Ce̱tkɛ mɛn ti South Sudan ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk kɛ South Sudan. Nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ nikɛ ruɔ̱n 2013. Thilɛ mal mi ci ni ben thi̱n. Ɛ cäŋ ni mɛn ca mal mi tɔt ca jɛ nɛn thi̱n ŋotdɛ ti rik tekɛ thi̱n. Ce̱tkɛ mëë ca ŋa̱c ɛ ɣöö ci ri̱w nɛn ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ li̱w rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p in daan ɛn ci thiathɛ cɛ naath cɛ kɛ yar kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn daan ɛn dee yɛn ɛ liŋ ɛn ɛmɔni kɛ kui̱ kä min ci Salva Kiir wä thi̱n. Ɛn duɔl ɛn cual kɛ ruac kua̱r Africa kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ca lat ɛ ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Kɛ ɣöö ɛn ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan cɛ naath ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ näk nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ jɛ kɛ cäŋ 15 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci ri̱w nɛn ŋuan cɛ kɛ näk kä cɛ naath ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ joc rɛy wec kä Sudan. Ɛ nyɔk ɛn ko̱rdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan cɛ buɔth mi di̱i̱t bä cɛ jakä jaak bɛ ben kä Sudan cu mɛn South Sudan kɔn South Sudan kɛn Sudan thieekä kä jɛn wec ɛ kɛl ɔ. Gua̱a̱th ëëdan South Sudan la jaak luäk Sudan kɛ Sudan lɛr ci dee wec mi ci cop ni kɛ nhiam ɛn gua̱a̱th min tämɛ ci Sudan cɛ dak. Kä ca guic ɣöö dee jɛ kap cuɔ̱ŋ di kam kua̱r da̱ŋ rɛw tin nyieny kiɛ tin kɔn tin ci rik ci kɛn jakä jaak cup rɛy wec kä Sudan. Kä rik diaal ti ca lat ɣöö bakɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi wä Africa wä kua̱rkiɛn diaal wä kɛ lät kɛɛl. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi ram mi dɔ̱diɛn moc kɛ gua̱a̱ bec kɛ jɛ kiɛ bɛ radiɛn bɛ jɛ guic jɔ̱ɔ̱r ca lat ɣöö bi rik tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Africa bikɛ kuɛ̈ɛ̈ kiɛ bikɛ da̱k. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n cɔal kɛ naath rɛy wec ɛn wi̱ni kä Saudi Arabia kɛ ɣöö dee rik diaal kɔn tin ŋɔ̱a̱ŋ kä Africa dee kɛ kap cuɔ̱ŋädɛ. A ce̱tkɛ min ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ tëëkɛ ko̱r ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Arab country kɛ wi̱i̱ Arab ce̱tkɛ min ti Gaza nyinyɛ kɛn Israel. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn go̱rkɛ ca dee jakä ja̱ ti thi̱n rɛy wec kä Africa kiɛ ca jɛ dee jakä ja̱ bɛ tek rik ti bi tuɔɔk rɛy wec kä Africa kiɛ duɔ̱ɔ̱p ni dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ rik tin kɔn tuɔɔk bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn kua̱r Africa diaal cikɛ ji̱ gua̱a̱k kɛl kɛ ɣöö ba rik ti tɔ̱ ba kɛ woc i̱di kiɛ dee tin kɔn kɛn dee kɛ nöŋ i̱di rɛy wec kä Africa. Nɔmɔ mi ca wä lat ɛn wi̱ni kɛn ɣöö dee dec ɛn da̱a̱n ɛn te rɛy wec kä Africa kiɛ dec wi̱ni ce̱tkɛ mɛn South Sudan kiɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn dee dec ni kiɛ dee kɛ jakä ja̱ bumdɛ. Kä dee kɛ kuak ko̱o̱r dee kɛn kɛ jek wi̱ni. Kɛn diaal a ti kɛ di ca rialikä kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee wi̱i̱ dee kɛ gaŋ ala wi̱i̱ Africa ci kɛn wä lat ɛn wi̱ni kä Saudi Arabia. Ca Salva Kiir lor kɛ luny jɔk ɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ kua̱r in kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ cäŋ kä 12 kä pay 11 ruɔ̱n 2023. Ci Salva Kiir Mayardit kɛ luny jɔk ci naath tin kɔn ti la officially rɛy wec kä South Sudan ci kɛn bi raar kɛ ɣöö ba Salva Kiir Mayardit ba jɛ lor gua̱a̱th in cɛ luny jɔk kä Saudi Arabia thi̱n. Ɛn Salva Kiir Mayardit kɛ kɔr gua̱th i̱ cɛ jiɛɛn ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci rɔ la̱a̱t ce̱tkɛ mi cia liŋ kɛ Saturday kiɛ kɛ cäŋ kä 6 kiɛ cäŋ kä 7. Ca lat ɣöö tëëkɛ kum mi ci rɔɔdɛ dee lɔ la̱a̱t kɔrɛ kä cua guic jɛ no̱o̱ŋ nɔmɔ kac. Ca lat ɣöö ca naath tin kɔn ti la ji̱ security rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn wäär ɛmɔ kɛɛliw ca naath ti ŋuan lo̱ŋ ca kɛ la̱th. Guänh ti ŋuan kä ci wec Juba kiɛ naath rɛy wec kä Juba cikɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn da̱a̱n ɛn dee dec kɛɛliw dee jakä ja̱ ba jɛ la̱th guäthni ɛ lo̱ lɛt kɛ jɛn wäär ɛmɔ kɛɛliw kä ca lat ɣöö kɛ dec ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö ca lat ɣöö tëëkɛ riɛk mi dee tuɔɔk. Cäŋ ni mɛn ca lat ram mi da̱a̱n la lɛri South Sudan lat kä South Sudan People Defense Force la lɛr decni mi la ja̱ lat General Lurey Kɔŋ cɛ lat ɣöö ɛn mɛn cia liŋ ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Ɛn ɣöö tëëkɛ kuäär mi ca dee woc kä Salva Kiir ɛn gua̱a̱th mɔ tëë jɔ̱ɔ̱r tëë ni gua̱a̱th dulä gua̱a̱th ɛ dan ca wi̱i̱ Africa ti kɔ̱kiɛn ca kɛ cual thi̱n. Thilɛ mi tuɔɔk mi ŋäcɛ mi dan ci rɔ la̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ jiɛndä. Ɛn ɛmɔ ca lat ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ ca lat kɛ jɛ i̱ ca ku ca jɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan. Kɛ cäŋ 6 ca lat nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k ɛ kac kɛn dee in diaal tëë kɔn tëë la̱th kɛ lät. A ɣöö tëë kɛ cuäär kiɛ nɛy ti la̱t kɛ ti jiäk kɛ jɛn wäär ɛmɔ ti ca wä kɛp kiɛ ca guic jɔɔk dee kɛ riɛk dee kɛn la̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn naan lat kɛ jɛn ɣöö i̱ tëëkɛ kum ca la̱t rɛy wec kä South Sudan. Mi nyuuth ni nath in kɔn lat kɛ jɛ ɣöö tëëkɛ kum ca la̱t, ca la̱t kɛ nath in kɔn i̱ lo̱k ɣöö dee mal dɛr te rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca la̱t kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk dan ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ cäŋ 6. Ɛn täämɛ mi cɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ku luny jɔkɔ ni gua̱a̱th in cɛ wä dol kɛ thi̱n. Nyuuth jɛn ɣöö bɛ ti diaal in kɔn tin ci lɔ ria̱a̱k kiɛ tin kɔn tin ci jiɛɛk kɛ jiɛɛndɛ bɛ kɛ rialikä. Kɛ jɛn jɛ ram dan ŋot la kuäär ɛn täämɛ, cu mɛni mi ca kueny gui̱i̱ni ca jɛ la lät, mi ca kueny gui̱i̱ni ca jɛ ku la lät kɛ ruɔ̱n 2024. Ɛn ɣöö bɛ la ram dan ɛn bi a kuäär bɛ ku lɔ jɔɔc ɛn wi̱ni kiɛ bɛ ŋot wi̱i̱ kɔam. Ce̱tkɛ mi ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit jɛ ram dan ɛn mi la kuäär kä ŋot ɛ bä ala kɛn ti kɛn kä buɔ̱n ɛ kɛl ɔ SPLM. Cäŋ ni mɛn lat jɛ ɣöö SPLM-IO kɛnɛ SPLM-IG ala kɛn party diɛn ɛ kɛl. Cärkiɛn tëë kɔn tëë ci gua̱c kɛ ruɔ̱n 2013 mëë jak naath ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ ŋuan ti ci yiëëkiɛn tɛth niɛn rɛy wec kä South Sudan ɣöö kɛn kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ rɛy cärkiɛn. Kä ci pek nɛn ti cuɔp kɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ ria̱a̱r rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ka̱n kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ jɛn buɔ̱n kɛl ɔ min la SPLM-IO, SPLM-IG kiɛ SPLM-IO kiɛ nath in kɔn tin cɔal kɛn ɣöö ji̱ South Sudan. Kɛ ɣöö buɔ̱ndiɛn kiɛ partydiɛn SPLM ŋot ɛ bä. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bee gua̱a̱th in wa kueny gui̱i̱ni wa jɛ rialikä. Ŋot ɛ ben ɣöö ɛn Salva Kiir Mayardit bä jɛ ram dan guic kɛ to bi path. Kɛ ɣöö kɛn buɔ̱n ɛmɔ a cäŋ ni min guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Doctor Riek Machar Teny a derɛ path. Tëëkɛ dup ti ŋuan ni nyuth ɛn ɣöö ŋotdɛ ba buɔ̱n SPLM kiɛ South Sudan People Army ɛn ɣöö kɛn nath in kɔn in bi ruëc bä jɔɔcɛ. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ mi cual kɛ tëëkɛ naath ti ca gɔ̱a̱r piny, ti la ram ɛmɛ mi ci ram mɔ thuɔ̱k bi ram mɔ guäthdä. Ti ca ŋäc kɛ ɣöö kɛn diaal ce̱tkɛn kɛ kɛl. Kɛ ɣöö jɛn buɔ̱n ɛ kɛl ɔ ɛ cieŋni kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ŋot Gäräŋ mi ŋot ɛ tëëkä cieŋni mëë ti kɛn kɛ gua̱c kɛn diaal cikɛ rɔ̱diɛn nyɔk ɛ muɔ̱c kɛ jɛn buɔ̱n kɛl ɛmɔ kä ruaadɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn mi ci lɛni ben ŋotdɛ ka̱n ni ben. Kä ɛn SPLM-IO kɛn SPLM-IG kɛn diaal IG ɛ in government mɛ in opposition. In opposition kua jɛ ku ben kɛ gua̱th idan ci koc ɛ tuɔk kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛ jɛn buɔ̱n ɛ kɛl ɔ. Ɛ jɛn. Ɛn ni thɔa kä ruaadɛ ɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn la jɛ la buɔ̱n ɛ tëë gölön. Ŋotdɛ bä kɛn ɛn ɛmɛ kɛ kɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca kɛ bi guic ɛ lo̱o̱ kɛ gööl. Cɛt mi la lat kɛ i̱ bi pa̱a̱th ni SPLM-IO kiɛ SPLM-IG. Ɛn buɔ̱ndiɛn ɛ kɛl ŋotdɛ bä Salva Kiir Mayardit. Jɛ ram dan ɛn bi ruëc kɛ gua̱a̱th ɛn bi. Kä mi ci Dak Riek Machar Teny cɛ lɛni piith bä lo̱o̱ ca jɛ ram dan ca kuany ni ti ŋuan ŋotdɛ bä. Dee ni ruëc duŋni ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ dan lɛt ŋɔak rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Nyoth jɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba lɔc nɛn diaal jakä jaak kɔc kɛ jɛ. Bi ŋuɔ̱tni Salva Kiir Mayardit ruëc kɛ guic dan kiɛ strategy ni kɔn ca lat kiɛ tactic ni kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Kiɛ tin guic kɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti guic kɛ ti ca läth lät, ti guic jɛn ɣöö ŋotdɛ bä bi rual bɛ tuɔɔk ɛ ni mi. Wee Dak Riek Machar Teny wee lɔcdɛ nyɔk pal piny nyɔk kɛ jɛn gua̱a̱th mi kɛ jɛn ruɔ̱n 2014 ɛn bee kɛnɛ kua̱r diaal kɔ̱kiɛn tin go̱o̱r jɛn ɣöö bä dee ruëc bä. Kɛ ɣöö ɛn kɛn la̱tdiɛn ɛ kɛl gua̱c ni ideas kiɛ gua̱c ni ta̱a̱ dan dee kumɛ dee jɛ yiɛn kɛ jɛ kiɛ naath te rɛy wec kɛ South Sudan. La̱tdiɛn ɛ kɛl kɛn diaal. Kɔn ko̱r ëë ci tuɔɔk ŋotdɛ thilɛ mi ca lat thi̱n. Ca pal jɛ wee nɔnɔ mi nyoth ɛn ɣöö kɛn cikɛ gua̱c kɛ tɛmɛ cikɛ nyɔk ɛ loc marä bä. Ɛn gua̱th ɛn bee mi ŋuɔ̱tni Salva Kiir Mayardit bä jɛn mi ŋuɔ̱t kuäärä mɔ. Kɛ activity ni kiɛ tin la̱t kɛ rɔ̱ rɛy wec kä South Sudan ŋotdɛ. Cäŋ ba guic ɣöö dɔ̱ŋ dee Dak Riek Machar Teny dee rɛ ruëc. Nɛmɔ ŋotdɛ ɛ guic mi tɔt. Ɛ jɛn lɛ dan ilin kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dak Riek Machar Teny ca jɛ lo̱k rɛy wec kä South Sudan. Ca jɛ lo̱k, nath ti ŋuan nhɔakɛ Dak Riek Machar Teny. Kɛ ɣöö jɛn ram mi la ŋuan la ka dhilɛ la rɔ da pɛlɛ piny. Guic kɛ jɛn ɣöö mi cɛ ruëc dee wec South Sudan dee rɛ cuɔ̱ŋ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn guic jɛ kɛ jɛ. Kä ti naath kɔ̱kiɛn bä ti dee lɛni ruëc bä. Ti kɛn diaal kɛ ji̱ SPLM. Kiɛ nath in kɔn ti la buɔ̱n ɛn ruac South Sudan min jak South Sudan kɛ ɣöö ba jɛ jek kiɛ bɛ independent bɛ jɛ jek. Tekɛ thi̱n. Kä buɔ̱ŋ tin kɔn i̱ ca lat kiɛ tin ca gɔ̱r ca lat ɣöö kɛn nath in kɔn ti ruec in tämɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ tuɔɔk ni kä Doctor Garang de Mabior. Kɛn diaal ca lat ɣöö ti kɛn diaal kɛ bok mi guɔ̱ɔ̱rkɛ kä ɣöö ɛŋa bi ben ɔ kɛ kɔr kä nɛmɛ ɛ cäŋ ni mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k. Kɛn Dak Riek Machar Teny kɛn rɔɔdɛ moc kɛ buɔ̱ndɛ mi dɔ̱diɛn. Ca wä la̱th ni IO wi̱i̱dɛ ce̱tkɛ mɛn ca IG ca jɛ la̱t wi̱i̱ SPLM-IG kiɛ SPLM-IO. Kɛn ɛ jɛn buɔ̱n ɛ kɛl ɔ. Run ba wuni kɛn IG ni kɛn IO ni tɔ̱tɔ̱n. Ɛn dee kɛ mɛ tuɔɔkɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ ruɔ̱n 2013 kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ jɛn civil war ëëdan ëë ci tuɔɔk kam Ja̱a̱ŋni kɛnɛ Nuääri ŋotdɛ bɛn tämɛ kɛ ɣöö ɛn Dak Riek Machar Teny cɛ loc dee wec. Kɛn dimanikɛ tin latdɛ ɛ ɣöö dee naath dee kɛ cieŋ ɛ lɔr kiɛ dee ti diaal dee kɛ latdɛ pɛr. Tɔ̱tɔ̱ kɛn gua̱cdɛ kɔn thi̱n ŋotdɛ bä. Mi ɣöö na wä kɛ ɣöö ɛŋa mi bi ruec kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmi. Mi wa guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan guic jɛ ce̱tkɛ mi ri naan tämɛ ŋotdɛ ɛ Salva Kiir Mayardit bi ŋot wi̱i̱ kɔamɔ. Ɛn mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ, Ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee jɛ pɛn ɣöö bɛ la kuäärä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca ram mi di̱i̱t. Kä mi ciɛ jɛn bä kɛn gat da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ti wi̱i̱ kɔam. Ɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny bä kɛ jɛn gua̱a̱th mi bä dɔ̱ŋ ci kɛn dee pa̱a̱th. Dɔ̱ŋ dee ruëcni radädiɛn. Kä mi wee kɛn thil radädiɛn mi ruëc ŋotdɛ bi ruëcni Salva Kiir Mayardit. Ɛn ni mi cɛ tekɛ ram mi tɔt kiɛ young man mi bi kɔm bi ka̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bee gua̱a̱th ɛn dan wa kueny gui̱ni wa jɛ la lät. Kä mi wee ŋotdɛ kɛn gat da̱ŋ rɛw, Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ŋotdɛ bi ruëcni jɛn wut ɛ cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Min du car kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö wä kɔn kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö ŋam mi bä wi̱i̱ te wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɔ. Mi guic kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi jiɛn Salva Kiir Mayardit wee wecdädiɛn. Ɛ Doctor Riek Machar Teny la duth ɛ wi̱i̱ kɔam. Mi nyuuth ɣöö kɛn lɛt kä kɛɛl ci cärkiɛn ci kɛn kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ bok mi bi kɛn, mi la kɛn a guic ɛn dan ca ciö na thi̱n bi ruëc ca kɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bee bi Salva Kiir Mayardit bɛ ruëc kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Ɛn ni mi cɛ tekɛ radädiɛn mi cia ram ɛn dɔ̱diɛn ce̱tkɛ Doctor Riek Machar Teny. Ɛn ni mi ca ram mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn dɔ̱ŋ bi ruëcä. Kɛ ɣöö kɛn gat da̱ŋ rɛw cärkiɛn diaal kɛ cär kɛl lɔ kiɛ cia niɛn kɛɛliw ɛ jɛn cia ŋä kɛl lɔ. Kɛ ɣöö ni kɛ gua̱th ëëdan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ thilɛ mi ca lat kɛ kui̱ kɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t. Mi nyuuth ɣöö cikɛ lat ci kɛn ɛ tuɔɔk kɛɛl ɛn mi lɛr rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä South Sudan lɛt kɛn ɛ kɛɛl. Thilɛ mi bia riɛk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ wä nhiam kɛ ɣöö ci cärkiɛn ci ka kɛɛl. Kä ci lɛtkiɛn ca kɛɛl. Kɛ gua̱a̱th ɛnan ba kueny gui̱n la̱t bä ŋuɔ̱t ɛ bä. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn ɣöö tëë mi cɔal i̱ rigging, ba election ba jɛ rig mi wä kɛn ci radädiɛn bi kuanyɔni. Bi puɔ̱ny ni Salva Kiir Mayardit jɛn bi ti ruëc ɛmɔ. Ni mi cɛ te radädiɛn mi ci ben mi cia kɛn gat da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö mi wa kuany ni jɛ kɛ kueny ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ ba radädiɛn mi ŋuɛt mi cia Salva Kiir Mayardit kä cia Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Nɛmɛ ɛ jɛn car raan di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci Salva Kiir Mayardit cɛ luny jɔk. Bia tekɛ mal go̱o̱r jɛn ɣöö bia jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.